Ya, geukheun bak para malaikat, "Wahai malaikat lôn, cok that hamba nyan peutamong lam syeuruga." Watèe geujak malaikat geupeutamong syeuruga, geutapie sidroe. "Lôn nyoe geupeutamong syeuruga, geutanyoe sabab Allah. Peue geupeutamong syeuruga, lôn galak tamong syeuruga deungon amai droeneuh. Amai droeneuh di donya cukup teuga lôn lôn amai. Ya, luar biasa lôn taat di donya." Maka geubalek malaikat bak Allah Taala, "Ya Allah, hamba lôn peue laén kamoe. Lôn tamong syeuruga han tem, dipeugah ilakèe tamong syeuruga ngon ibadat droe." Maka feureuman Allah Taala, "Wahai malaikat, hana salah. Jak aju bak hamba nyan siat, cungke mata ai that. Deuh cungke mata ai, cok cahya mata, peuduek bak mizan." Maka geupeugah malaikat, na payah bri malaikat. Bagaikan kilat nyang menyambar. Geupeugah, cok cahya mata geupeuduek bak mizan. Watèe geupeuduek bak mizan, geucok ubé na amalan hamba nyan nyang hayeue ibadat di donya nyoe geupeuduek blah uneuen. Wah, geupeuduek blah uneuen. Geucok cahya mata, bukan mata geucok. Nyoe mata ka hayeue that, cahya. Lagèe TV watèe peuet deuh, kan? Ah, na deuh siaran, nyan cahya tu. Geucok cahya nyan tam geupeuduek nyang blah wie, meujungkang meusintong banmandum pahala puasa, pahala seumayang, pahala haji, pahala umrah, meusintong banmandum. Han ék tabayeue nyang cahya mata ubé na ibadah han ék tabayeue, apalagi gohlom koh nikmat gaki, nikmat jaroe dan nikmat tuboh-tuboh geutanyoe. Tamong syeuruga geutanyoe min fadlillah. Tamong syeuruga geutanyoe deungon kasih sayang Allah Taala. Tamong syeuruga geutanyoe deungon karunia Allah Subhanahu wa Taala. Mak meutuah nyang berbahagia, bak malam nyoe seuhubungan lagèe acara geutanyoe, yaitu tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Bèk salah lôn ngon gurèe treuk, payah lôn cukôp bacut teuntang sejarah-sejarah Nabi. Geutanyoe hai mak meutuah sangat cinta kepada Rasulullah, ya. Keu bukti cinta keu Rasulullah, ubé na amar ma'ruf nahi mungkar nyang ka lheueh geuba lam hadis Rasulullah na tapeubuet dan na tapeujôh. Tapi alangkah sayangnya, apakah Rasulullah ék geumeungaku geutanyoe umat geuh singoh di uroe akhirat? Meuleng-leng ie mata ureueng nyang han geuaku nyan umat Nabi. Sebab, singoh uroe akhirat geupeusapat lam saboh teumpat nyan geuboh nan Baitul Aqim. Baitul Aqim nyan cukôp parah lam meusaho ubé na umat dari Nabi Adam banmandum, meusaho keunoe bak sampoe umat Nabi Muhammad meusaho banmandum bak saboh teumpat nan di teumpat nyan Baitul Aqim. Meusapat bak teumpat Baitul Aqim nyan hana geutilek lé Allah Taala deungon tilek rahmat, hana geupeureumeun lé Allah Taala nyan. Meuribèe-ribèe thôn hana geupeureumeun lé Allah Taala. Maka bak watèe nyan nyang ék peugah masalah nyan adalah jak geutanyoe banmandum bak Nabi Muhammad, nabi laén han ék geupeugah masalah nyan. Lakèe bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, droeneuh pangulèe alam, neulakèe bak Allah Taala, kamoe cukôp teusiksa nyoe bak teumpat nyoe, neulakèe bak Allah Taala, neutilek that deungon tilek rahmat." Maka Rasulullah geulakèe bak Allah Taala, geuteurimong lé Allah Taala. Sabab Nabi Muhammad singoh uroe akhirat, nyoe para malaikat pun seundiri hana pat peugah haba. Bak titi siratal mustaqim, watèe lewat geutanyoe, nyan ka geudong Nabi Muhammad. Deungon rida, na seurupan. Tanyoe-tanyoe donya nyoe nyang jeumoe seulaweuet. Tanyoe-tanyoe donya nyoe nyang na amalan. Tanyoe-tanyoe donya nyoe ubé na peurintah Allah Taala na tapeubuet. Tapi na rab singét-singét mizan nyan, cok yue seurupan Nabi, bang geupeuduek di mizan, timang keulai. Oh, han sép geupeuduek rida Nabi. Ya, ban Rasulullah cukup cinta kepada Nabi. Lheueh bangkét Rasulullah na geuhôi ena soe jati. Teupeue ena soe jati, wahai para malaikat, ho peurumoh lôn, ho aneuk lôn. Hana geutanyong ho laén. Ban bangkét Rasulullah geutanyong bak malaikat Jibril, "Ma hazal yaum?" Malaikat Jibril, uroe nyoe peue uroe nyoe? Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Fi hazal yaum yaumal qiyamah." Wahai Muhammad, uroe nyoe adalah uroe kiamat. Langsong jiteubiet bak umat Nabi, "Aina ummati?" Ho umat lôn? Ho umat lôn? Nyan ban Rasulullah. Meunan bangkét geutanyong umat. Meunan watée keuneuk meuninggai Rasulullah, bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati." Harta lôn, harta lôn, harta lôn, ummati. Ya, jadi beda ngon tanyoe. Tanyoe ingat keu harta. Ban bandum geutanyoe musibeuet ingat keu harta. Padahai harta nyan siat sagai. Sabab harta nyan peutuah-peutuah Fir'aun.